Kaus vib na, tshoob li sim mas muaj kaus vib ces txais kaus vib na. Tsis nco qab lawm, txais saum tuaj tshee tshee. Saib tus nkauj nyab niam tais no seb, ne mos mos cuag li tiag. Tsis coj nws tuaj. Nws nrog twg nyob na? Neb mos ab dhau. Twb tsis mos thiab. Twb yuav sov li, niam hlob txiv hlob. Lawm tias no peb tuaj sau tshoob sau kos twb yuav sov li, niam txiv hlob. Lawm tias hnub no sau tshoob sau kos twb yuav sov li. Lawm tias hnub no peb tuaj sau tshoob sau kos ces twb yuav sov li, ces lawv tij li tij mus. Pog mus yug nyuj ntawd, hais tias nkawd yuav mus pog mus yug nyuj, tej mus puab nkawd cov ntswg liag, coj mus ncaws ntswg liag kom nkawd tau niag pog. Tsis paub mas lawv mus qhov twg mas lawv cia li. Nws tuaj nrog nkawd nyob luaj. Laj nws tuaj nyob ib ntus niag mus tsev, niag mus ntev niag rov qab tuaj yog qhov. Nws tuaj nyob kas ntawm lawv ko nws tuaj. Wb mas mej os, tsuav nkawd, nej peb tug os. Cas hnub no koj lub pom tsis zoo lawm, koj lub ne. Nai leej ntau thiab, tsawg tsawg ces lawv tsawg tsawg ces leej txom txom nyem tsawg tsawg. Peb tsawg tsawg, peb tsawg tsawg ces lawv tsawg tsawg na. Kwv tij tsawg tsawg xwb ces tau tsawg tsawg xwb na. Txhob tu siab. Koj niam thiab koj txiv nkawd mus ib yam. Ua thaum hlob txawm no nej txiv tiag tiag hlob tib si no Tôi đi sang cho em ngồi. Em lại tôi xem bây giờ. Rồi có tiền tiền ơi, chúa. Mày có tiền lẩu chả là gì đấy. Có tiền lẩu chả là gì đó. Twb yuav sawv li ces Yog Sov Lim, ib tug yog poj niam, ib tug yog Sov Hlob. Tsab Kim Thiab ces yog los mus, ho kuv yog Tsab Vaj Ntxhiab. Yawg mas txawm siv ua tshoob tus niag me ais tag mas. Ub, lawv thaj kam mob tsis yog, yawm txiv nyob tib tod rau. Yawm txiv nyob, yawg nyob ze ze, muab rau yawg thiaj tsis yog os. Ntsis li tau nyiaj thiab hos. Kuv tso kuv lab ob lwm. Niam tais cov cov, niam tais lab. Lawv cia me koob ua ntej xwb hos.